Good morning. India para tai laga first air defense system Project Kusha banabole ase aro itu 2028 to 2019 te deploy kuribole elan kurishe. Project Kusha laga estimated budget tu rupees 21,700 crore approval paishe aro Project Kusha laga phase 1 tu 2025 para shuru hobole ase. Israel aro Hamas majot te dangor war jai thaka samay Israel laga state of the art defense capability aro dur para rockets khan ke intercept kuribo para laga Iron Dome air defense system upor pura dunia asurit ase. India bi enika air defense system banabole kadam loishe. India laga nijor long range air defense system tu Defense Research and Development Organization para banabole ase. Project Kusha tu dushman khan laga projectiles aro armor, cruise missiles, stealth fighter jets aro long range drones khan detect kuri kena biya kuri dibole paribo. Etu ambitious project tu Israel laga Iron Dome system para aro bi bishi bhal wala perform kuribole laga maksad hi nohoi kena Russia laga S-400 system aro United States laga Patriot system nimite ekta dangor rival hobole ase. Project Kusha para India pursuit Atmanirbhar Bharat laga milestone te dangor hissa lobo. Project Kusha tu indigenous long range surface to air defense system te long range surveillance aro fire control radars logote 150 kilometer, 200 kilometer aro 350 kilometer dur te thaka hostile khan laga targets detect kuri kena strike kuribole interceptor missiles thakibo. Project para strategic aro tactical cover bi dibo aro khobor hisab system laga single shot kill tu 80% chance thakibo. Project Kusha laga indigenous long range surface to air defense system para duita missiles ekjon ekjon ke lagishe koile 90% chance ase dushman laga missiles khan biya kuribole. Surveillance aro fire control radars para Indian Air Force ke airspace monitor kuribole modot dibo aro itu upor enemy laga strikes tu defend kuribo. Itu nahoi kena LRSAM system laga firing units para IAF laga air command aro control system logote interact kuribo paribo. Iron Dome system laga desi version para India laga defense capability te barawa anibo aro dur te thaka dushman laga forces ke detect kuri kena India airspace ke suraksha dibo. Itu nahoi kena etia samay India laga hat te Russia laga S-400 air defense system ase. India para Russia logote panchta squadrons laga S-400 air defense missile systems nimite contract sign kuri kena ase. Aro tate para tinta units tu thik samay te deliver kuri kena ase aro bachi kena thaka duita tu Ukraine war upor complications thaka karan supply kuribole napari kena ase. Project Kusha laga panchta squadrons nimite estimated budget tu rupees 21,700 crore approval paishe aro Project Kusha laga first phase tu 2025 para shuru hobole ase. Khobor hisab DRDO para project upor public aro private sectors laga hissa loi age te loi jabole ase. Jodi Project Kusha tu kamyab hoishe koile India laga hat te aerial attacks te tackle kuribole indigenous capabilities thakibo aro India ke elite group of countries te launch kuribo. Etia samay India usor te thaka desh Pakistan aro China logote khatra thaka upor itu project banabole tu bishi lage lage hoishe. China para Line of Actual Control Sino-Indian border dispute te Russia laga S-400 missile system aro alag alag missile batteries khan deploy kuri kena ase. Itu nahoi kena military te takat dibo nimite China para indigenous defense capabilities banabole shuru hoishe, kintu S-400 para tu komti ase. Hoilebi India khilaf ekta dangor hatiyar hoi kena ase. China para India te achanak bi missiles fire kuribole laga khatra thaka karan New Delhi bi state of the art air defense system para tayari rakhi ase aro itu Project Kusha banabole kadam loishe.